Абон нӕ лӕвӕрды уазӕг у ӕцӕг ирон чызджы фӕлгонц, кӕимӕ гӕнӕн ис абарӕн, ахӕм ӕвзонг курдиатджын хореограф Мамытаты Дзерассӕ. Уый рӕсугъд у канд бакастӕй нӕ, фӕлӕ йӕ миддунейӕ дӕр. Уымӕн йӕ цардвӕндаг чысылӕй фӕстӕмӕ ӕмгом баст у аивадимӕ. Дзерассӕ 8 азы карӕй фӕстӕмӕ кафыд горӕты культурӕйы фарсмӕ сывӕллӕтты хореографион ансамбль «Ирон-ы». Ацы ансамблы кафгӕйӕ у ссис бирӕ фестивальты ӕмӕ конкурсты лауреат. Фӕстаг рӕстӕджы Дзерассӕ кусы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны хореографӕй. У студенткӕ, ахуыр кӕны паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты. Нӕ абоны фембӕлды махӕн йӕхӕдӕг Дзерассӕ бӕстондӕрӕй радзурдзӕн йе сфӕлдыстад ӕмӕ цардвӕндаджы тыххӕй. Дӕ бон хорз, Дзерассӕ! Мӕ бон хорз. Махӕн тынг ӕхсызгон абон нӕм кӕй фӕуазӕг дӕ, уый. Зӕгъ-ма, Дзерассӕ, цӕттӕ дӕ абон ргомӕй дзурын хистӕркъласонтимӕ? Ой, ныфс мӕ ис, мӕнӕ ныхас тынг цымыдисон рауайдзӕн. Мӕ ном у Сланты Нина. Дзерассӕ, радзур ма де скъолайы бонты тыххӕн. Кӕцы скъолайы ахуыр кодтай ӕмӕ чи уыдысты дӕ фыццаг ахуыргӕнджытӕ? Ахуыр кодтон дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы, фыццаг бацыдтӕн уырдӕм. Ныр дӕр ӕй хъуыды кӕнын, фыццӕгӕм сентябры куыд бацыдтӕн. Бакодтой мӕ, мӕ мад дӕр уыдысты мемӕ, мӕ фыд дӕр уыдысты тынг мемӕ, ӕмӕ тынг ахсджиаг бон уыдис уый. Мӕ фыццаг ахуыргӕнӕг уыди Гӕззаты Мзия Ивановна. Тынг хорз ахуыргӕнӕг уыди, тынг фӕлмӕнзӕрдӕ адӕймаг уыди. Ӕмӕ къласы та уыдыстӕм 34 ахуыргӕнинагӕй, тынг бирӕ уыдыстӕм. Мӕ ахуыр нӕ кодта тынг дисциплинӕйыл. Ахуыр нӕ кодта, нӕхи куыд хъуамӕ дарӕм, ууыл. Ӕмӕ йӕ амындтӕ ныр дӕр мӕ зӕрдыл ӕрбалӕууынц ӕмӕ мын ныр дӕр тынг ӕххуыс кӕнынц. Дыккӕгӕм скъолайы фӕахуыр кодтон цыппӕрӕм къласы онг, стӕй афтӕ рауади мӕ стыр кълас уыдыстӕм, мӕ нал дихтӕ кодтой. Мӕ афтӕ рауадис, мӕ фӕнджӕм астӕуккаг скъоламӕ ӕрбацыдтӕн, фӕнджӕм къласы куы уыдтӕн, уӕд. Ӕмӕ афтӕ уыди, мӕ ахуыргӕнӕг уыди нӕ къласы къухдариуӕггӕнӕг Тедеты Нона Гаурбековна. Уый дӕр тынг хорз адӕймаг уыди, фӕлӕ раст зӕгъгӕйӕ мын фӕнджӕм скъолайы ахуыр кӕнын зын кодта. Уый тыххӕй нӕ ӕмӕ мӕ бон ахуыр кӕнын нӕ уыди, кӕнӕ зивӕг кодтон, фӕлӕ уый тыххӕй ӕмӕ зын мын уыдис. Ме мбӕлттимӕ сӕмӕй базонгӕ уыдаин, семӕ ныхас кодтаин, уымӕн ӕмӕ мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ уыдтӕн тынг сабыр адӕймаг. Мӕ ӕз та афтӕ дӕн, ӕмӕ кӕм сахуыр вӕййын, уым мын нӕ адӕмимӕ стизын кӕнын байдайы. Фӕлӕ фӕнджӕм астӕуккаг скъола фӕдӕн, иуӕндӕсӕм къласы онджы фӕахуыр кодтон ӕмӕ ӕвзӕр нысӕнттимӕ нӕ фӕдӕн. Ӕмӕ фылдӕр цы предметтӕ уарзтай? Алкӕцы предмет дӕр хорз уыди, алкӕцы предмет дӕр тынг цымыдисон уыди, фӕлӕ рахицӕн кӕнджынӕн литературӕ, уӕлдайдӕр та ирон литературӕ. Ӕз мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ кафт тынг уарзын ӕмӕ мӕ алкӕддӕр тынг цымыдис кодта ирон кафт. Цымыдис мӕ кодтой, раздӕр куыд кафыдысты, раздӕр куыд кодтой нӕ фыдӕлты истори. Мӕ уымӕ гӕсгӕ литературӕйӕ куыд ӕвдыста мӕ куыд ӕмбарын кодта, афтӕ никӕцы предмет. Мӕ тынг уарзтон литературӕ. Иуыл тынгдӕр дӕ зӕрдӕйы цы баззад скъолайы азтӕй? Скъолайы азтӕй ӕвӕццӕгӕн, куыд алкӕцы ахуыргӕнинагӕн дӕр кӕцы рауагъдон уыдис, уый ӕрхъуыды кӕнджыни сӕхи куыд дардтой скъолайы, уый. Кӕд ӕмӕ тынг сабыр уыдтӕн, уӕддӕр ахӕм уавӕрты-иу бахаудтӕн, кӕм ӕй бамбӕрстон, цъус сусӕггал-иу кӕй уыдтӕн, уый дӕр. Иу хатт афтӕ дӕр уыдис, мӕнӕн уыдис географияйы предмет, ӕмӕ нӕ географияты ахуыргӕнӕг бирӕ нӕ домдта, домдта нӕ зонындзинӕдтӕ. Ӕмӕ нын хӕслӕвӕрд нын радта хӕдзармӕ, ӕмӕ ничи нӕ сахуыр кодта. Мӕнӕ кълас афтӕ уыди, мӕ иуылдӕр уыдыстӕм, чи спортсмен уыдис, чи заргӕ кодта, чи нӕ кафгӕ кодта. Ома ахӕм кълас нын уыдис. Стӕй уыдыстӕм тынг галиу. Афтӕ зӕрдтой, фӕнджӕм скъолайы, дам, сымахӕй галиудӕр кълас нӕй. Ӕмӕ нӕ географияты ахуыргӕнӕг фӕрцы нӕ сахуыр кодтат. Иуылдӕр журынч ничи не сахуыр кодтой, мӕнӕ иугай фӕрцы дысӕн, нӕ дысӕн, нӕ дысӕн, нӕ чи журы тренировка кодтон. Ӕз сӕгъдгӕ кодтон, мӕн бафарста, ӕз бон репетиция кодтон, мӕ ахуыргӕнӕг смӕсты афтӕ. Вӕд та дам, вӕ чи сызоны, уый дам саразат, мӕ дам уын вӕ нысӕнттӕ афтӕ нывӕрун. Мӕ география та уыцы аз уыдыстӕм, фӕстаг азӕй сыдыстӕм, фарастӕм къласы ма стӕй сыдис аттестатмӕ. Ӕмӕ мӕ фӕстӕ бадтис иу лӕппу, кӕсы мимӕ кодта кафгӕ. Мӕ мын созылдтӕн, зӕгъын, чем ма кафӕм, равдисӕм сызонӕм уый. Мӕ ничи уыдис уый фӕлӕ сразы йӕ кодтон, уый дӕр афтӕ сабыр лӕппу уыди, мӕ рахызтыстӕм. Мӕнӕ мӕ ахуыргӕнӕг кӕсы, нӕ къласӕгтӕ нӕм кӕсынц, том адон сараздзысты. Мӕ райдыдтам кафын ерысты кафт. Акафыдыстӕм ӕй, ахуыргӕнӕг дӕр ницыуал сдзырдта, сбадтыстӕм. Нӕ къласӕгтӕ нын ӕмзагъд кодтой, фӕлӕ афтӕ рауади, мӕ нын уыцы бон фондз нывӕрдта, мӕ нын фӕлварӕны дӕр фондз нывӕрдта. Уыцы сау баззадис мӕ зӕрдыл мӕ ӕрмӕст инӕйы, фӕлӕ бирӕ уыдысты афтӕ, адӕймаг сыл куы ахъуыды кӕна, уӕд циндзинад мын ӕрхӕссын, куы сыл хъуыды кӕнын, уӕд. Чысылӕй алкӕцы сабийӕн дӕр вӕййы бӕллиц, дӕн та цавӕр фӕндон уыд? Ӕмӕ дын сыххӕст? Бӕллицтӕ алкӕцы сабийӕн дӕр вӕййы, ӕмӕ вӕййынц ӕндӕрмӕ ӕндӕр хуызӕттӕ. Кӕмӕндӕр ивын байдайынц рӕстӕг куыд сӕуӕфтӕ, кӕмӕндӕр та баззайынц ӕмӕ гӕнӕн и адӕймаг адӕймагӕн йӕ бӕллицы фӕдыл ӕмӕ уыцы професси ӕвзаргӕ дӕр ракӕна. Мӕнӕн гыццылӕй фӕстӕмӕ мӕ бӕллиц уыдис уый, цӕмӕй суыдаин театры артист, артист балета. Фӕлӕ хъыгагӕн мӕ къухы нӕ бафтыд, уымӕн ӕмӕ махмӕ уыцы уавӕр нӕ уыд, ахӕм ахуыргӕнӕг нӕм нӕ уыд, ӕмӕ хъыгагӕн ирын дӕр нӕм нӕй ахӕм специалист, кӕцы сывӕллоны бафӕнда ӕмӕ бассӕуа ӕмӕ уыцы ахуырад райса. Хъыгагӕн нӕм нӕй. Уымӕй уӕлдай ма нӕм современный танец кӕсы фӕхонынц, уыцы специалисттӕ дӕр нӕм нӕй. Мӕ ныфс мӕ ис, фидӕны нӕм кӕй уыдзӕнис ахӕм специалисттӕ. Уымӕй уӕлдай ма мын уыдис иу бӕллиц, мӕ тынг мӕ фӕндыдис, цӕмӕй ахуыргӕнӕг суыдаин, ахуыр кодтаин сывӕллӕтты. Мӕ гыццылӕй фӕстӕмӕ мӕ тынг фӕндыди, мӕ зыдтон алы хатт дӕр, нӕ зыдтон сӕ кӕм кусджынӕн, уый, фӕлӕ зыдтон ӕй сывӕллӕтты ахуыргӕнӕг кӕй уыдзынӕн. Ӕмӕ уый мӕ къухты бафтыдис, абон дӕн ахуыргӕнӕг, ирон кӕфтытӕ амонын сывӕллӕттӕн, кусын та сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны. Мӕ ном у Гуыбеты Виктория. Куыд зонӕм, афтӕмӕй дӕ ахуыр кодтай музыкалон скъолайы фӕндырӕй цӕгъдыныл. Стӕй та уый фӕстӕ бацыдтӕм Цхинвалы музыкалон училищемӕ хореографион хайадмӕ. Радзур ма нын дӕ ахуыры тыххӕй. Музыкалон скъоламӕ бацыдтӕн, ӕртыккӕгӕм къласы куы уыдтӕн, уӕд бацыдтӕн фӕндырыл ахуыр кӕнынмӕ. Тынг дзӕбӕх ахуыргӕнӕг мын уыдис, Куымӕридтаты Тина Джандеровна. Ахӕм специалистты схъомыл кодта кӕдон ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма ӕнӕхъӕн Кавказы дӕр зындгонд сты. Ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ мын ӕвзӕр нӕ уадис, инструмент дӕр мӕм уыди, ӕрвитгӕ та мӕ бакодта мӕ фыд. Загъта мын, мӕнӕ дын фӕндыр, ацу мӕ сахуыр кӕн хирын. Фӕлӕ раст зӕгъгӕйӕ нӕ ссыдис мӕ зӕрдӕмӕ. Музыкӕ алкӕддӕр тынг уарзтон, мӕ мад дӕр у фӕндырзӕгъдӕг, ныр дӕр кусы нӕхи паддзахадон ансамбль «Симд-ы» фӕндырзӕгъдӕгӕй. Ӕмӕ алкӕддӕр уарзтон уымӕ хъусын, алкӕддӕр уарзтон музыкӕмӕ хъусын, уӕлдайдӕр та ирон музыкӕмӕ. Фӕлӕ мӕхицӕн зын мын кодта. Не рцыдис мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ зӕгъджынӕн. Фӕлӕ йӕ хорз нысӕнттимӕ фӕдӕн скъола, ӕмӕ мын загътой, цӕмӕй дарддӕр бацӕуон училищемӕ, фӕндыры фӕдыл цӕмӕй дарддӕр ахуыр кӕнон. Фӕлӕ нал мӕ сфӕндыди раст зӕгъгӕйӕ. Ӕмӕ скъола фӕдӕн ӕрмӕстдӕр фӕндырӕй. Фӕлӕ стӕй фарастӕм кълас куы фӕдӕн, уӕд бацыдтӕн фӕстӕмӕ училищемӕ ӕмӕ уым та бацыдтӕн хореографион хайадмӕ. Уырдӕм бацыдтӕн фарастӕм къласы куы ахуыр кодтон, уӕд. Нӕ ахуыргӕнӕг уыди Тедеты Ацӕмӕз, тынг хорз ахуыргӕнӕг уыдис, тынг бирӕ зонындзинӕдтӕ мын радта ӕмӕ ныры онг дӕр тынг бузныг дӕн уыцы адӕймагӕй. Уӕлдай тынгдӕр та аргъ кодтон уыцы рӕстӕгӕн, лекцийыл-иу йемӕ иунӕгӕй куы баззадтӕн ӕмӕ-иу кӕфтытӕ ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕй мын куы дӕтта. Нӕ бон уыдис мӕ иумӕ сӕвӕрдӕр элементтӕ саразӕм, сӕвӕрдӕр кӕфтытӕ сӕвӕрӕм. Мӕ тынг цымыдисон азтӕ мын уыдысты уыцы рӕстӕг. Гӕрӕстӕмӕй ма йӕ куы фӕуд кодтон, адӕм бостӕм мӕ загътон, зӕнгӕнӕнимӕ ма фыццӕгӕм курсмӕ бацӕуын мӕ нал бауагътой. Ацы азӕй фӕдӕн училище. Дзерассӕ кафыны фӕнд чысылӕй дӕхимӕ сӕвзӕрд ӕви дӕ ныййарджыты фӕндон уыд? Сӕвзӕрдис мӕхимӕ. Фӕлӕ афтӕ нӕ уыди, мӕ мадмӕ мӕ фыды нӕ фӕндыдис. Мӕ бинонты дӕр фӕндыдис, ӕмӕ кафон. Махӕн нӕ бинонтӕ афтӕ сты, мӕ аивад тынг уарзынц. Мӕ мад дӕр, мӕ фыд дӕр, мӕ фыдырдыгӕй бинонтӕ дӕр, мӕ мадырдыгӕй дӕр. Ӕмӕ кафын райдыдтон ӕвӕццӕгӕн фонджазӕй. Мӕхи нырма нӕ хъуыды кӕнын, адӕй фӕстӕмӕ кафгӕ кӕнын. Ма-иу мӕ мадмӕ уыди зӕронд къассетӕтӕ, дискъытӕ, ма-иу уыдис концерттӕ, ма та сӕм нӕуӕгӕй кастӕн, ма та нӕуӕгӕй, ма та нӕуӕгӕй. Мӕ мад йӕхӕдӕг кафӕггӕнӕг нӕ уыдис, афтӕмӕй-иу мын стыр элементтӕ ӕвдыста йӕхӕдӕг. Ма алы ран дӕр кафыдтӕн ӕз. Ӕмӕ стӕй кафын райдыдтон, сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны дӕр акафыдтӕн. Азджы, ӕвӕццӕгӕн, акафыдаин. Фӕлӕ стӕй та райдыдтон, скъоламӕ куы райдыдтон ссӕуын, уӕд бацыдтӕн дыккӕгӕм астӕуккаг скъолайы кафджыты къордмӕ. Йӕ къухдариуӕггӕнӕг уыди Четион Майя. Исзӕгъӕн ма мын уый дӕр радта база, иуазӕн фӕсыдтӕн мӕ стӕй бацыдтӕн дыккӕгӕм къласӕй ансамбль Иронмӕ. Барановская Каролина. Куыд загътат, уымӕ гӕсгӕ кафыдыстут ансамбль Ирон-ы. Радзурут ма нын дзы иуыл ирддӕр мысинӕгты тыххӕй. Ансамбль Ирон нӕхъӕнӕй ирд мысинаг у. Афтӕ куы зӕгъӕм, уӕд бацыдтӕн дзы дыккӕгӕм къласы куы ахуыр кодтон, уӕд ӕмӕ куы бацыдтӕн ӕд раззӕгъгӕ, нал мӕ фӕндыдис. Фӕтыхстӕн, исзӕгъӕн тӕрсгӕ дӕр фӕкодтон, уымӕн ӕмӕ уыдон кафыдысты. Уыдон концертты дӕр кафыдысты, стон ӕмӕ нӕ кафыдтӕн, уыйас нӕ зыдтон, мӕ мӕм афтӕ касти, мӕ иуылдӕр профессионал хӕстус сывӕллӕттӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ нал мӕ фӕндыдис ссӕуын, фӕлӕ махуыргӕнӕг афтӕ хъарм-иу мӕ айста. Алы хатт дӕр басыдис-иу мӕм, равдыста-иу мын сӕвӕрдӕр элементтӕ, движенитӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ноджы тынгдӕр бауарзтон кафт. Мӕ зӕрдыл ма ӕрбалӕууы, куы-иу ацыдыстӕм ӕндӕр мӕ ӕндӕр горӕттӕм. Афтӕ никуы уыди, мӕ ӕз уым цы кафыдтӕн, уымӕй кӕнӕ ӕртыккаг, кӕнӕ дыккаг бынат ӕрхӕссӕм, алы хатт дӕр-иу ӕрхастам фыццаг ӕмӕ гран-при. Уымӕй бындӕр никуы ӕрхастам. Ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, уыцы рӕстӕгӕн тынг аргъ кӕнын. Мӕнӕ цыма иумӕ дыккаг хӕдзармӕ ссыдтӕн, афтӕ-иу уыдис. Кафыдыстӕм-иу дыккаг цыппӕрӕм ӕмӕ сабаты, ӕмӕ-иу хуыцаубонмӕ къуырисӕр нал мӕймӕ нал ссыдысты, ныддаргъ-иу мыл сты. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, у махуыргӕнӕгы фӕрцы Хуыгаты Диана Леонидовнӕйы тынг бирӕ зонындзинӕдтӕ мын радта мӕ ус адӕймагӕй ӕз дӕн тынг бузныг ӕмӕ абоны бон ӕз аивады гыццыл сӕвӕрдӕр куыст кӕд кӕнын, уӕддӕр уый фӕрцы, уый зонындзинӕдты фӕрцы. Дзерассӕ ансамбль Ирон кафгӕ сӕххӕст кодтой бирӕ ирд номыртӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ сӕ иу у испайнаг кафт. Кӕмӕ фӕзындис уыцы хъуыды, цӕмӕй ацы кафт сӕвӕрат? Испайнаг кафты номыр сӕххӕст кӕныны фӕнд фӕзынди махуыргӕнӕгмӕ Хуыгаты Диана Леонидовнӕмӕ. Ӕмӕ сӕрӕй нӕ хъуыды кодтам ӕмӕ йӕ сценӕмӕ рахӕсджыстӕм. Фӕлӕ куы-иу бацыдыстӕм кафемӕ, уӕд-иу нын сӕрӕй уыдис тренаж хуыйны. Кӕм вӕййын байдайы ӕндӕр мӕндӕр кӕфтыты элементтӕ, цӕмӕй ставд уой къӕхтӕ, цӕмӕй адӕймаг ӕрсӕттӕ уа кафтмӕ. Ӕмӕ-иу джы кафыдыстӕм ӕндӕр мӕндӕр кӕфтытӕ, абхазаг кафт дӕр-иу джы уыдис, гӕрыстӕмӕй ма-иу джы уырыссаг кафт дӕр уыди, ӕмӕ-иу ахӕм ахуыргӕнӕг афтӕ испайнаг кафтам сахуыр кӕнӕм. Мафтӕ нӕ уыди, мӕ ӕнӕхъӕн кафт ахуыр кодтам, фӕлӕ гыццыл ӕскъуыддзагджы сахуыр кодтам. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыдис, мӕ ацыдтӕн ӕмӕ-иу интернеты дӕр ссардтон уыцы кӕфтытӕ ӕмӕ-иу сӕ кафыдтӕн. Мӕхӕдӕг-иу сӕфтӕ фӕкафыдтӕн, ома бирӕ рӕстӕг-иу ын радтон уыцы кафтӕн. Ӕмӕ стӕй махуыргӕнӕг афтӕ фӕнды дам мӕ, цӕмӕй дам ӕй сценӕмӕ рахӕссӕм. Мӕ мын стӕй афтӕ кӕны, фӕнды дам мӕ, цӕмӕй дам ды уай солист. Мӕ мос дӕр зӕххыл нал хӕссыдтӕн фырцинӕй. Бирӕ рӕстӕг-иу ӕрвыстон уыцы кафт сӕттӕгӕнгӕйӕ, уымӕн ӕмӕ ӕмбӕрстон ӕй мӕ ахӕм кафт, ахӕм нӕхимӕ Хуссар Ирыстоны ничи кодта. Ӕмӕ зыдтон, ӕз ӕй кӕй хъуамӕ кафон, ӕз ӕй кӕй хъуамӕ рахӕссон сценӕмӕ ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ тыхстӕн раст зӕгъгӕйӕ. Стӕй махмӕ ис бирӕ ахуыргӕнджытӕ, кӕдон сты профессионалтӕ ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ критикӕйӕ дӕр тыхстӕн. Фӕлӕ мӕ фӕндгӕ дӕр афтӕ кодта, цӕмӕй йӕ акафон. Мӕ тынг хъуыды кӕнын, фыццаг хатт куы рахызтӕн сценӕмӕ уыцы кафтимӕ, уыцы бон кафыдысты мын сывӕллӕттӕ дӕр, мӕ ахуыргӕнинӕгтӕ кӕдон сты, фыццаг хатт уыдон дӕр кафыдысты. Уыдон та кодтой ерысты кафт. Мӕ сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг афтӕ стыхстысты, уыдон кафыдысты сихорӕй, мӕхӕдӕг кафыдтӕн изӕрӕй. Мӕ чи-иу мын афтӕ загъта, мӕн мӕ кафт ферох ис, ӕз стыхстӕн, чи-иу кӕуын райдыдта, мӕ испайнаг кафтыл схъуыды дӕр нал кодтон. Афтӕ сывӕллӕтты фӕрсы нӕ тыхсгӕ кодтон, нӕ ницы сывӕллӕттӕ кафыдысты, ацыдысты сӕ хӕдзӕрттӕм, бацыдтӕн ӕз кафыдыстӕм ӕй фыццаг хатт совпрофы концерт та уыди Тасойты Игорӕн. Мӕ бацыдыстӕм, мӕ къаба мӕнӕн уже сӕттӕ уыдис, кӕд ӕмӕ уый размӕ мӕ кӕнгӕ дӕр не скодтон, хуыйӕг афтӕ кӕны, мӕнмӕ гӕсгӕ дам дын хорз уыдзӕнис. Ома гӕнӕнимӕ мын чыбыр уыдаид, даргъ уыдаид ӕмӕ ницыуал ын уыдис аразӕн стӕй. Фӕлӕ афтӕ рауади ӕмӕ мын сӕгӕй дӕр дзӕбӕх уыдис. Ӕмӕ куы рахызтӕн, уӕд исзӕгъӕн мӕ музыкӕ удӕй йӕ тынг бангардтон. Ӕмӕ уыцы роль мӕ бон куыд ысси, афтӕ йӕ радӕттон. Ӕмӕ джы мӕхӕдӕг джы тынг циндзинад райстон. Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕвзӕр мын нӕ рауади, кӕд ӕмӕ фыццаг кафыдтӕн. Стӕй солхаттивӕй акафыдыстӕм, уӕлхаттивӕй хуыздӕрӕй-хуыздӕрмӕ кодтон, ома гӕнӕнимӕ уыцы кафтӕн мах-иу рахицӕн кодтам рӕстӕг ӕрдӕг сахат, стӕй мӕхӕдӕг фӕкафыдтӕн 6 сахат, 6 сахат ӕмӕ рдӕг, ома уым-иу баззадтӕн кафгӕйӕ. Ӕмӕ уыцы кафтӕй фыццаг бынат дӕр джы рхастам ӕмӕ бирӕ рӕттивӕй акафыдыстӕм. Тынг ӕй уарзын уыцы кафт, ныр дӕр ӕй кафынч. Мӕ ном Остъаты Моника. Радзур ма нын проект Кафты тыххӕй, цы ран ды бацыдтӕ финалы онг. Проект Кафт тынг цымыдисон проект уыдис. Хъыгагӕн, уый фӕстӕ нал ӕй сарӕзтой. Ӕмӕ мӕ ныфс ис, кӕй уыдзӕнис дарддӕр. Проектмӕ бацыдтӕн фарастӕм къласы куы уыдтӕн. Ӕмӕ ӕрмӕст ӕз нӕ бацыдтӕн, фӕлӕ мемӕ чи кафыди ансамбль иронӕй, ис зӕгъӕм, мӕнӕ фылдӕр бацыдысты проектмӕ. Ома тынг цымыдисон проект уыдис, ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕй дӕр чи уыдысты. Ӕмӕ ис зӕгъӕн ма джы, куыд фӕзӕгъынц, конкуренция дӕр чи дзӕбӕх уыдис. Куы бацыдтӕн, уӕд фыццаг фӕлварӕны акафыдтӕн чызджыты кафт ӕмӕ жюри загъта, дарддӕр кӕй ахиздзынӕн. Ӕмӕ джы хореографтӕ та уыдис ӕртӕ, уыдон уыдысты мӕхи ахуыргӕнӕг Хуыгаты Диана, уыдис Чилӕхсаты Георги ӕмӕ джы уыдис Санахъоты Жанна. Фӕлӕ мӕн фӕндыдис мӕхи ӕндӕр ахуыргӕнӕгимӕ дӕр бафӕлварын, бакусын йемӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ равзӕрстон Чилӕхсаты Георгийы. Нӕ репетицитӕ-иу цыдысты ӕнӕхъӕн бон. Райсомӕй изӕрмӕ бирӕ хатт-иу уыди, райсом 10 сахатыл бастыстӕм, изӕр 11-ыл рацыдыстӕм. Жюрийы уӕнгтӕ нын нӕ разы ахӕм хӕстӕ сӕвӕрдтой, кӕд уын раст зӕгъгӕйӕ, Ирыныл куы хъуыды кӕнӕм, уӕд дзы ныххӕстгӕнӕн уыдысты, уӕлдайдӕр та сывӕллӕттӕн. Ома уыдис иджы трагеди, хъуамӕ трагеди радӕттаиккам. Уыдис иджы уарзондзинад, хъуамӕ уарзондзинад радӕттаиккам ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый сывӕллонӕн ӕнцон нӕу. Уыдис иджы мӕнӕй кӕстӕрдӕртӕ. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зын кодта. Фӕлӕ проекты сӕрӕй дӕр ӕй зыдтон, кӕронмӕ кӕй нӕ ахиздзынӕн. Ома финалы онгӕй зыдтон, кӕй басӕджын, фӕлӕ дарддӕр нал. Зыдтон иуӕй абон ахиздзӕн дарддӕр ӕви нӕ ахиздзынӕн, уымӕн ӕмӕ рӕстдзинадмӕ гӕсгӕ афтӕ куы сисӕм, уӕд финалмӕ кӕй ахызтӕн, уый дӕр мын стыр ӕнтыст мӕн уыдис, уый дӕр мӕхицӕн. Райсомӕй изӕрмӕ-иу фӕкуыстам, уыдис афтӕ дӕр, ӕмӕ-иу кӕрӕдзи ныхмӕ лӕууыдыстӕм ӕз ӕмӕ дзӕбӕх зонгӕ мын чи уыдис, ахӕм адӕймаг, ме мбӕлттӕ дӕр. Ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, зын кодта, уымӕн ӕмӕ кӕд уынимӕ схъомыл дӕ, ирын та уыдоны ныхмӕ уыдыстӕм. Ома ныхмӕ куыд конкуренцийы тыххӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ зын кодта, фӕлӕ проект мын тынг феххуыс и ӕмӕ цӕмӕй мӕнӕн уыдис цавӕрдӕр зона комфорта, ома ӕз ӕвзӕрдтон, ӕз кӕнын ӕрмӕстдӕр уӕздан кӕфтытӕ, симд, хонгӕ, уымӕй фылдӕр мӕ бон ницы у, фӕлӕ проектмӕ куы бацыдтӕн, уӕд бахъуыдис трагедия дӕр ахъазын, уарзондзинад дӕр, бахъуыдис хӕххон кафт дӕр акафын, бахъуыдис афтӕ ма мын кӕрдтимӕ кафт дӕр уыдис, кӕрдтӕ дӕр мын райсын кодтой мӕ къухмӕ мӕ уыцы зона комфортӕй рахызтӕн. Ӕмӕ мын ныр дӕр фенчондӕр мын ис мӕ куыст уымӕ гӕсгӕ. Ома йӕ бамбӕрстон, ӕрмӕст уӕздан кафт кӕй нӕу мӕ бон кӕнын, фӕлӕ ма ноджы ӕндӕр кӕфтытӕ дӕр. Гыццыл раздӕр куыд дзырдтой, уымӕ гӕсгӕ ды кусыс сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны. Мӕ дзы кӕд райдыдтай кусын? Сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуанмӕ бацыдтӕн кусынмӕ 11-ӕм къласы. Куы бацыдтӕн, уӕд куыстаджы Чилӕхсаты Георгий Мельсович, проект ӕмӕ хореограф чи уыдис, уый. Мӕ бацыдтӕн мӕ загътон, фӕнды мӕ мӕн дӕр хом кусын, сывӕллӕттимӕ мӕ мӕн бакаст мӕ афтӕ, дӕхи дӕм фӕнды, зӕгъын, уый. Стӕй бацыдыстӕм директор нын уыди Джиоты Арианна Константиновна, ӕмӕ йын мӕ мадимӕ бацыдтӕн ӕмӕ йын загътон, кӕй мӕ фӕнды хом кусын. Ӕмӕ мын загъта, кӕй мын ис рӕстӕг, мӕ цӕмӕй мӕхи бафӕлварон, фенон мӕ бон ссыджын семӕ кусын, ӕви ницы ис мӕ бон семӕ кусын. Ӕмӕ фыццаг хатт сӕм куы бацыдтӕн репетицимӕ, уӕд ӕрбадтӕн уал, ӕмӕ мӕм иу сывӕллон балыгъд мӕ мын афтӕ: Мадам дӕн та дӕ ном схуыйны, дӕр дам немӕ кафджын, уыртӕ дам и фӕстийӕ балӕуу. Ӕмӕ стӕй Чилӕхсаты Георгий загъта, цынӕй кӕй дӕн ахуыргӕнӕг, сывӕллон мӕм афтӕ кӕсгӕйӕ баззадис, ницыуал сдзырдта, дыккаг урокмӕ цӕугӕ дӕр нал ӕрбакодта, фӕлӕ стӕй ӕрбацыдис. Раст зӕгъгӕйӕ мын фыццагӕй мын зын кодта семӕ кусын. Ома мӕн фӕндыдис мӕ зонындзинӕдтӕ сын раттон, фӕлӕ ӕз ӕнхъӕл нӕ уыдтӕн, мӕ сывӕллонимӕ зын у кусын, алкӕимӕ дӕр чи кӕй хъӕуы ныхас кӕнын, алкӕмӕн дӕр чи кӕй хъӕуы, куыд фӕзӕгъынц, йӕхи подходы ссарын. Мӕ мын уымӕ гӕсгӕ сӕрӕй зын кодта. Фӕлӕ стӕй афтӕ рауади, мӕ кӕрӕдзи тынг ӕмбӕрстам, уымӕй уӕлдай ма иу хатт шӕугӕ дӕр акодтам Сочимӕ, фыццаг бынат дӕр ма ӕрхастам, иу азджы куыстон афтӕ. Мӕ раст зӕгъгӕйӕ, херын куы хъуыды кӕнын мӕ нӕ сывӕллӕттӕй мӕ куыст уой, уӕд мын зын мын вӕййын байдайы, тынг сӕ бауарзтон, тынг бауарзтон семӕ кусын дӕр мӕ уӕлдайдӕр ӕхсызгон мын вӕййы, куы йӕ фенын ӕмӕ мӕ куыст уыдонӕн дӕр циндзинад хӕссы. Мӕ ном Хъазиты Аннӕ. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, сывӕллӕттӕ райзӕрдӕйӕ цӕуынц кафынмӕ. Ныридӕгӕн дӕн цал къорд архайы? Ныр нӕм сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны ис ӕртӕ къорды. Иунӕгӕй нӕ кусын, немӕ ма кусы Хуыгаты Алисӕ Леонидовна, Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ ӕмӕ немӕ шы кусы мӕнӕ иу аз кусджын ис немӕ. Мӕ раст зӕгъгӕйӕ, нӕ куыст размӕ тынг ацыдис, куы рбацыдис, уӕдӕй фӕстӕмӕ. Сывӕллӕттӕй афтӕ зӕгъынмӕ алкӕй фӕфӕнды кафынмӕ, нӕй. Бирӕты сӕ бинонтӕ дӕр ӕрбакӕнын байдайынц, бирӕ фӕзӕгъы, бирӕ ныййарӕг фӕзӕгъы. Мӕн гыццылӕй фӕндыдис, ӕмӕ скафыдаин, фӕлӕ мӕ мӕ мад ӕмӕ мӕ фыд нӕ бакодтой. Мӕ сӕ сывӕллӕтты ӕрбакӕнынц, сывӕллӕтты кафын нӕ фӕфӕнды. Раст зӕгъгӕйӕ, махӕн дӕр нӕ куыст зындӕр кӕнын байдайы, уымӕн ӕмӕ ды дӕ зонындзинӕдтӕ дӕттыс, сывӕллонӕн ӕмбарын кӕныс, уӕлдайдӕр та аивад алкӕмӕн йӕ бон кафын нӕу. Кӕмӕндӕр йӕ бон фылдӕр ахуыр кӕнын у, кӕмӕндӕр зарын, кӕмӕндӕр та кафын. Ӕмӕ ахӕм сывӕллӕттимӕ, раст зӕгъгӕйӕ, зындӕр вӕййы. Фӕлӕ вӕййы ахӕмтӕ, кӕд уыны нӕ фӕфӕнды, фӕлӕ стӕй афтӕ скафын байдайынц, мӕ сӕ зӕрдӕмӕ афтӕ фӕцӕуы, мӕ мӕхӕдӕг дӕр дисы бафтауын. Афтӕ вӕййын байдайы. Ома, кӕйдӕр фӕфӕнды, кӕйдӕр нӕ фӕфӕнды, фӕлӕ бирӕ хатджы характер равдисын дӕр фӕхъӕуы. Музыкалон училищейы ма искуы ахуыр кодтай, кӕннод ахуыр кӕныс? Скъола куы фӕуд кодтон, уӕд раст зӕгъгӕйӕ, тынг мӕ фӕндыдис дарддӕр кафты фӕдыл ӕсӕн ахуыр кӕнынмӕ, мӕ хъуамӕ ссыдаин Нальчикмӕ. Фӕлӕ нӕ мын рауадис. Ӕмӕ стӕй раст зӕгъгӕйӕ, нал дӕр зыдтон, кӕдӕм бацӕуон, ис дӕсныйад сахуыр кӕнон, уый. Ӕмӕ мӕ фыдӕн ис йӕхи алӕвӕрд хуыйны аивадон балц. Ӕмӕ-иу ӕм кастӕн алы хатт дӕр, куыд исы, куыд цымыдисон сты, дисы-иу бафтыдтой йӕ куыстытӕ. Уӕлдайдӕр та, куыд-иу сӕ истой, иста-иу алы хатт дӕр йӕхӕдӕг, ома афтӕ-иу нӕ уыди, ма бирӕ дӕр акодта, кӕнӕ корреспонденты, алы хатт дӕр-иу йӕхӕдӕг иста йӕ алӕвӕрдтӕ. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕввахсдӕр мын уыдис журналисты дӕсныйад. Ӕмӕ фӕлварӕнтӕ радтон журналисты дӕсныйадмӕ ӕмӕ ныр дӕр ахуыр кӕнын ӕртыккӕгӕм курсы. Мӕ ном у Хетӕгкаты Виктория. Дарддӕр дӕм ис ацы профессийы фӕдыл кусыны фӕндон? Ой, раст зӕгъгӕ, мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы, сӕрӕй куы бастӕн, уӕдӕй ахӕм хъуыдытӕ мын уыдис, ӕмӕ йӕ ныууазон ӕмӕ рацӕуон уырдыгӕй, фӕлӕ ныр мӕхицӕй бузныг дӕн, афтӕ кӕй нӕ бакодтон, уымӕн ӕмӕ уыцы дӕсныйад мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ацы хорз специалист суон, хорз журналист суон ӕмӕ дарддӕр кусон. Дзерассӕ, чи сты дӕ уарзондӕр артисттӕ ӕмӕ зарӕггӕнджытӕ? Раст зӕгъгӕйӕ, тынг бирӕ сты. Ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕ рахицӕн кӕнджынӕн фыццаг мыхуыргӕнӕг, кӕцы йӕхӕдӕг куыста нӕхи паддзахадон ансамбль «Симд-ы» ӕмӕ алкӕддӕр йӕ концерттӕм цӕугӕйӕ дарддӕр-иу мӕ фӕндыдис кафын. Ома кафтӕй-иу йӕхӕдӕг дӕр нӕ фӕлладис, ӕмӕ-иу мӕн дӕр афтӕ фӕндыдис, ӕмӕ афтӕ уын цӕвиттон мын тынг уыдис. Уымӕй уӕлдай ма йӕ хо Херен немӕ чи кусы, Хуыгаты Олеся Леонидовна, уый хонгӕ кафт куыд кафы ӕмӕ куыд кафыди, ӕз афтӕ никӕйуал федтон кафгӕ. Зӕгъджынӕн ма уый дӕр ӕмӕ хъыгагӕн ӕз уыцы адӕймагы зонгӕ дӕр нӕ кодтон, Ирын немӕ нал дӕр ис Альбина Абаева. Цӕгат Ирыстоны куыста ӕмӕ ӕнӕр ӕрмӕстдӕр ма баззадис кадртӕ. Ӕмӕ сӕвӕрдӕр алӕвӕрдта уый тыххӕй. Ӕмӕ уыцы къадыртӕм куы фӕкӕсын, уӕд тынг цымыдисон сты. Йӕ къухайст, йӕ бакаст, йӕ артистизм ӕмӕ бирӕ сты рӕсугъдгӕй ахӕм адӕм, фӕлӕ тынг сӕвиттон мын сты. Мӕ Хоситы Сӕрмӕт. Чи у дӕ уарзондӕр ирон фыссӕг кӕнӕ та поэт? Алкӕцы фыссӕг дӕр тынг хорз у, уӕлдайдӕр ӕз литературӕ тынг уарзтон мӕ алкӕцы дӕр тынг цыдис мӕ зӕрдӕмӕ. Фӕлӕ рахицӕн кӕндзӕн Гӕдиаты Секъайы. Йӕ радзырдтӕ, йӕ уацмыстӕ иууылдӕр адӕймаг сӕ куы фӕфӕрсы, мӕнӕн афтӕ уыди, уӕд-иу цыма мӕхӕдӕг уым уыдтӕн, цыма-иу мӕхӕдӕг хайад истон. Адӕймаг ахастытыл-иу тынг ӕндӕвта. Мӕ уымӕ гӕсгӕ уый рахицӕн кӕндзӕн ӕмӕ фӕнды мӕ, цӕмӕй фидӕны искуы мӕ бон суа Азау ӕмӕ Таймуразы тыххӕй кафт сӕвӕрын. Мӕ кӕнӕгӕй мӕхӕдӕг сӕххӕст кӕнон, кӕннод та мӕ сывӕллӕтты кӕй ахуыр кӕнын, уыдоныл. Фылдӕр цавӕр музыкӕмӕ фӕхъусыс? Фылдӕр, раст зӕгъгӕйӕ, фӕхъусын ирон музыкӕмӕ. Мӕ кары адӕм ис ӕмӕ ме мбӕлттӕ уыдон иуылдӕр фӕхъусын чындӕр музыкӕмӕ, современныймӕ, фӕлӕ ӕз иуыл дӕн афтӕ мӕ кафт ӕрвитын мӕ рӕстӕг ӕмӕ иуыл хъусын ирон музыкӕмӕ. Иуыл агурын нӕуӕг музыкӕтӕ, ирон музыкӕтӕ. Хъыгагӕн, афтӕ нӕ зӕгъджӕн мӕ тынг бирӕ сты, фӕлӕ уӕддӕр алы бон дӕр афтӕ мӕ ирон музыкӕмӕ байхъусын байдайын. Дӕ бон хорз, мӕ ном Тедеты Тамерлан. Дзерассӕ, куыд ӕрвитыс дӕ сӕрибар рӕстӕг? Мӕ сӕрибар рӕстӕг фылдӕр уарзын ӕрвитын хӕдзары. Мӕ бинонтимӕ. Тынг хъарм мын вӕййын байдайы уыцы рӕстӕг. Афтӕ зӕгъджӕн, мӕ сӕрибар рӕстӕг мын бирӕ нӕ вӕййын байдайы. Куы ахуыры дӕн, куы куысты дӕн, афтӕ мӕ фылдӕр уарзын хӕдзары куы вӕййын, уӕд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ме мбӕлттимӕ дӕр ахизын байдайын, нӕ рӕстӕг иумӕ дӕр ӕрвитын байдайӕм, хъӕлдзӕгӕй дӕр, худгӕ дӕр фӕкӕнӕм, хынджылӕг дӕр акӕнӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ома хъӕлдзӕгӕй ӕрвитын. Бирӕ хӕлӕрттӕ дын ис? Раст зӕгъгӕйӕ мын хӕлӕрттӕ бирӕ ис. Фӕлӕ вӕййын байдайы ахӕм хӕлар, кӕсы адӕймагӕн у ӕфсымӕрӕй дӕр ӕмӕ хойӕ дӕр ӕввахсдӕр. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕм хӕлӕрттӕ бирӕ нӕ вӕййын байдайынц. Ома уый ис зонгӕтӕ, ис къласӕгтӕ, ис ӕмбӕлттӕ, кӕд уын адӕймаг схонджын ис йӕхи хӕлӕрттӕ, фӕлӕ ӕцӕг ӕввахс хӕлӕрттӕ, зӕгъджӕнджы дыууӕ мӕ мын, 2-3 мын ис. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, цы у ӕмгардзинад? Ӕмгардзинад, нӕ ӕмгардзинадӕй абон нӕй гӕнӕн, мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ. Адӕймагӕн иунӕгӕй уӕвӕн нӕй, хъуамӕ йын уа ӕмгар, хъуамӕ йын уа ӕмбал. Ӕмӕ кӕд ӕз мӕхӕдӕг агурон хорз ӕмбал, кӕд мын ис хорз ӕмбал, уӕд мӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ хорз ӕмбал уон, хорз ӕмгар хъуамӕ уон. Ома уыдон вӕййынц адӕмы хсӕн, кӕд уын сты, кӕд уын вӕййынц тынг хъарм ахастытимӕ. Кӕд уын кӕрӕдзи мбарынц, кӕрӕдзи уарзынц, кӕрӕдзийыл иузӕрдион сты. Ӕмӕ адӕймаг абон ахӕм ӕмбал куы ссары, уӕд ын тынг хъуамӕ аргъ кӕна. Уӕ бон та хорз. Ӕз дӕн Джиголаты Хох ӕмӕ мын иу фарста. Абоны бон цы у де стырдӕр бӕллиц? Абон ме стырдӕр бӕллиц у, цӕмӕй ахӕм ансамбль саразӕм. Ӕрмӕст ӕз нӕ, фӕлӕ Хуыгаты Олеся Леонидовнаимӕ. Кӕд уын Хуссар Ирыстонӕй ахизгӕйӕ аккаг ӕмвӕзадыл ӕвдисдзысты сӕхи. Дзерассӕ, фадат дын куы уаид, уӕд дӕ царды исты фӕивис? Афтӕ джы ницы фӕивин, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн лӕмбынӕгӕй дӕр ахуыр кодтаин музыкалон скъолайы фӕндыры дӕсныйадыл. Ацыдаин дарддӕр училищемӕ дӕр ацы дӕсныйадыл фӕдыл. Раст зӕгъгӕйӕ, кӕмдӕр вӕййы афтӕ дӕр мӕ фӕсмон кӕнын, бичы фӕивтаин. Дӕ бон хорз, мӕ ном Къӕбулты Арсен. Дӕ ныййарджыты фӕдзӕхстӕй иуыл тынгдӕр дӕ зӕрдӕйыл цы дарыс? Мӕ ныййарджыты фӕдзӕхстытӕ мӕ мад мын алкӕддӕр дзырдта уый, куыд ахсджиаг у ахуыр кӕнын. Алкӕддӕр мын амыдта, кӕй хъӕуы ахуыр кӕнын. Мӕ фидӕн мӕ къухты кӕй ис. Ӕмӕ уымӕй кӕнгӕ у, куыд ахуыр кӕнджын, уымӕй кӕнгӕ у мӕ фидӕн. Мӕ фыд та мын алхатт дӕр амыдта уый, цӕмӕй мӕхи цы фӕнды, уый аразон. Ома, афтӕ нӕ, ӕмӕ ӕвзӕр митӕ кӕнон кӕнӕ исты нӕ. Ома, кӕд мӕхӕдӕг нысан сӕвӕрдтон, уӕд ӕм цӕмӕй тырнон. Ӕмӕ раст зӕгъгӕйӕ, уыцы фӕдзӕхстытӕ алкӕддӕр мӕн алкӕддӕр мӕ хъӕуынц, алкӕддӕр мӕ зӕрдыл лӕууынц ӕмӕ Иры ныййонг мын тынг феххуыс сты, кӕй сӕм хъуыстон, уымӕ гӕсгӕ. Дзерассӕ, Ирыстоны ис бирӕ рӕсугъд бынӕттӕ. Ныридӕгӕн дӕ бантыст искӕцы фенын? Ирыстоны ис тынг рӕсугъд бынӕттӕ. Бирӕтӕ джы адӕймаг уынгӕ дӕр нӕ фӕкӕны, ӕмӕ ӕз уынгӕ дӕр нӕ кӕнын, бой ахӕм бынӕттӕ нӕм кӕй ис, уый. Уыдонӕй иу мӕнӕн уыдис Хъелысат. Мӕ фыд тынг уарзы хӕхтӕм ссӕуын, бирӕ хатт иунӕгӕй дӕр ассӕуын байдайа. Ӕмӕ афтӕ рауадис ӕмӕ ӕз дӕр ацыдтӕн йемӕ. Раст зӕгъгӕйӕ, нӕ зыдтон, фӕндаг афтӕ зын кӕй уыдзӕнис, уый. Уыдис мӕм стыр хызын ӕмӕ фӕндаг дӕр афтӕ ӕнцон нӕ уыдис, кӕм-иу тӕвд уыди, кӕм-иу уазал уыди, кӕм-иу дымгӕ уыдис, фӕллойгӕ дӕр-иу бакодтам. Ӕмӕ фыццагӕй йӕ куы федтон, Хъелысат нӕм куы разындис, уӕд раст зӕгъгӕйӕ мӕхимидӕг ахъуыды кодтон, ин зӕгъын, ой тыххӕй фӕфыдӕбон кодтон. Фӕлӕ куы бацыдыстӕм, уӕд фестӕм джы ӕртӕ боны. Ӕртӕ боны джы фестӕм. Ӕмӕ джы ахӕм рӕсугъд бынӕттӕ уыдысты, кӕд уын ныр дӕр мӕ сӕстытыл афтӕ уайынц, бирӕ къамтӕ джы систон, уый ӕдмӕ сӕм ныр дӕр фӕкӕсын байдайын. Ома тынг рӕсугъд джы уыдис. Ӕнхъӕл нӕ дӕр уыдтӕн мӕ ахӕм бынӕттӕ нӕм ис махмӕ, ахӕм цымыдисон бынӕттӕ. Мӕ дарддӕр дӕр мӕ фӕнды, цӕмӕй цӕуон, уӕнон ахӕм бынӕттӕ, кӕд-иу мын гӕнӕн фӕуа, уӕд-иу сывӕллӕтты дӕр акӕнон мемӕ. Ӕрӕджы дӕ уыдтӕ горӕт Самары. Цы ран хайад райстай бӕрӕгбоны концерты, радзур-ма нын дӕ балцы тыххӕй. Самарамӕ куыд ацыдыстӕм? Уӕдис нын практикӕ университетӕй. Ӕмӕ ӕрбацыдтӕн ардӕм телеуынадмӕ. Ам нын уыди практикӕ, ӕмӕ мыл фӕндагыл амбӕлди Тасойты Игорь. Ӕмӕ мын афтӕ кӕны, кӕдӕмдӕр дам мӕ фӕнды ссӕуын. Мӕ дам ды дӕр. Фӕнды дам мӕ, цӕмӕй дам ды дӕр ассӕуай. Ӕмӕ Ирын раст мын загъта, чом уӕд ассӕуджынӕн. Ӕз афтӕ дӕн, чом мын куы зӕгъай, уӕд ассӕуджынӕн. Ома лишний фарстатӕ дӕр джы нал уыдис. Ӕмӕ мын загъта, дӕ паспортӕн афтӕ мӕм раппар, аппӕрстон ӕм ӕй, фӕлӕ кӕдӕм ссыдтӕн, сӕмӕ ссыдтӕн, шы джеуӕджи ницы нӕ зыдтон. Ӕмӕ стӕй мын афтӕ кӕны, авиабилеттӕ дам хъуамӕ райсӕм. Ӕмӕ йӕ бамбӕрстон, самолетыл кӕй уыдыстӕм. Ӕмӕ уымӕй размӕ ӕз та самолетыл никуыдӕр уыдтӕн. Ацыдыстӕм ардыгӕй, мемӕ ма иу кафӕггӕнӕг уыдис, кӕимӕ кафыдтӕн, уый уыдис Инал Санахъоты. Симды кафы у сгуыхт артист Хуссар Ирыстоны. Ӕмӕ самолетыл куы сбадтыстӕм, уӕд алкӕцы кино дӕр ӕрхъуыды кодтон, кӕцы ран-иу самолет ӕрхаудта. Раст зӕгъгӕйӕ, тынг тыхстӕн, тӕрсгӕ дӕр кодтон, фӕлӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Ӕз куыд хъуыды кодтон, афтӕ ӕвзӕр нӕ уыди. Куы ныццыдыстӕм Самарамӕ, уӕд тынг хорз нӕ айстой, тынг хъармӕй нӕ айстой. Бацыдыстӕм уыдисджы этнопарк, кӕцы ран уыдис хӕдзӕрттӕ. Ома музейы хуызӕн уыдис, уыдисджы ирон хӕдзар, уыдисджы уырыссаг хӕдзар, Туркы хӕдзар дӕр джы уыдис, ома бирӕ уыдысты тынг, афтӕ цӕргхъуыды дӕр нал ӕркӕнджынӕн. Ӕмӕ куы кафыдыстӕм уыцы бон нӕ дарӕс скодтам, ӕмӕ джы уыдис ярмаркӕ, тынг стыр уыдис, афтӕ концерт йӕхӕдӕг дӕр, ӕмӕ джы уыди тынг бирӕ адӕм. Мӕн ӕм афтӕ иугай сыдысты, иууылдӕр нывтӕ истой немӕ, фарстой нӕ, чи стӕм, кӕсӕй стӕм, ома нӕ дарӕс дӕр сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Фарстой ма нӕ, сымахмӕ дам афтӕ уазал у, мӕ дам афтӕ кӕнат уӕ уӕлӕ. Бирӕ нывтӕ фӕистам тынг, кафгӕ дӕр акодтам ирон хӕдзары, хонгӕ кафт акодтам. Ӕмӕ бӕрӕгбонон концерты дӕр хайад райстам, тынг хорз нӕ айстой сы зрительтӕ, чи нӕ фӕхуыдта, уыдон дӕр. Ома иуылдӕр нын чи афтӕ хъарм ӕнкъарӕнтимӕ ӕрсыдтӕн. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн цы уынаффӕ бакӕнис? Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн мӕ фӕнды зӕгъын уый, цӕмӕй ӕгъдауджын адӕм уой. Ома зонындзинӕдтӕ уой, профессия дӕр, алцыдӕр, фӕлӕ фыццаг уал ӕгъдау. Махӕн иу ахуыргӕнӕг дӕр афтӕ дзырдта, кафын нын чи амыдта, фыццаг уе гъдау, стӕй та уӕ кафт. Мӕ мӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн дӕр уый фӕнды зӕгъын, стӕй цӕмӕй хистӕрты нымайой, се гъдау зоной. Ӕмӕ кӕд уӕ разы нысан сӕвӕрдтат, уӕд ӕм цӕмӕй тырнат. Дзерассӕ, равдис мын ирон кафты сӕйраг элементтӕй цалдӕр. Акафдзыстӕм хонгӕ кафт, дыууӕ элементы сараздзыстӕм. Слӕудзыстӕм, нӕ къухтӕ сӕвӕрдтам, слӕудзыстӕм уӕлӕмӕ, аразӕм дыууӕ къахсӕфы. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Рацыдыстӕм фӕстӕмӕ, ерын кӕсыг саразӕм. Фыццаг аразӕм рахизырдӕм, стӕй фӕстӕмӕ нӕ бынӕттӕм, стӕй та галиуырдӕм. Иу, иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар, иу, дыууӕ, ӕртӕ, цыппар. Куыд фӕцыдис дӕ зӕрдӕмӕ фембӕлд Дзерассӕимӕ? Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди Дзерассӕимӕ фембӕлд. Алцыдӕр нын тынг цымыдисонӕй радзырдта. Дӕхицӕн дзы исты райсдзынӕ дӕ царды? Фылдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, мастер-класс нын куыд равдыста, уый. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, Дзерассӕ ӕргомӕй ныхас кодта уемӕ? Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, Дзерассӕ немӕ ӕргомӕй ныхас кодта, уый тыххӕй ӕмӕ нын радзырдта йӕ царды тыххӕй, йӕ куысты тыххӕй. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис алкӕмӕн дӕр, иуылдӕр ӕм хъуыстам. Дзерассӕ, куыд ацыдис дӕ фембӕлд хистӕркъласонтимӕ? Радзур ма нын дӕ тӕлмӕнтӕ. Мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ тынг хорз ацыдис нӕ фембӕлд. Тынг цымыдис кодта сывӕллӕтты, сӕ сӕстытыл дӕр зындис, цымыдисон ныхас нын рауадис. Дзерассӕ, фадат дын куы уаид, уӕд. Ӕз дӕр дын дӕ вопрос нӕ зонын, ӕз дӕр ӕй нӕ зонын, сотвечет кӕнджа мама мӕ ротшӕмӕ ӕз дӕр зонун. Иуыл тынгдӕр дӕ зӕрдыл кӕцы аз Ихот мӕм нӕй зӕгъут, ферох мӕ. Фсӕрмы дӕн, худӕг мохсы.